Ryoku. Bienvenidos a un nuevo vídeo del canal. En este vídeo os voy a enseñar cómo suena el voltaje de los trenes de la línea 6, que son los 8000 segunda, que a mí me gusta un montón, para que lo veáis. Estad bien atentos.
pues ya habréis escuchado el sonido de ambas tensiones y su diferencia, que una de las novedades que trae este proyecto de modernización y automatización de la línea 6 es el cambio de tensión de los 600 a los 1500 voltios corriente continua. Otra de las novedades son la renovación de la plataforma de vía, la instalación de unos pilotes de hierro para las futuras puertas de andén, que ahora os enseñaré a lo largo del vídeo. Desde el día 6 de septiembre se ha reabierto el arco oeste de la línea 6, que estoy grabando aquí el vídeo en la estación de Carpetana, pero desde ese mismo día se ha cerrado el arco este para seguir con los trabajos que os he mencionado del proyecto. Y deciros también como recordatorio que hay servicios especiales sustitutivos de autobuses para completar el trayecto en el arco este, que está suspendido hasta el 31 de diciembre, tal como se confirma por parte de Metro. Os sigo contando cositas en este vídeo sobre las novedades de la renovación que se está haciendo en la línea 6. Bueno, pues aquí veis la plataforma de vía completamente renovada y los pilotes de hierro que se han instalado en los andenes, que esto negro que veis aquí se ha puesto un refuerzo para las futuras puertas de andén que están previstas que lleguen el año que viene, en el año 2026, según fuentes de la Comunidad de Madrid, y los nuevos trenes llegarán en el año 2027, según fuentes de Metro de Madrid, que os dejaré en la descripción todas las fuentes para que las consultéis. Bueno, pues esto ha sido todo lo que os he enseñado sobre la diferencia de tensión de la línea 6, hablándoos también del proyecto de modernización y automatización de la línea, que yo he querido hacer este vídeo porque a alguno de vosotros que me seguís os gustará mucho la afición, ver los trenes, tener como recuerdo la antigua tensión de 600 voltios, etcétera, etcétera. Si os ha gustado este vídeo, ya sabéis que le podéis dar un buen like, os podéis suscribir a mi canal dándole a la campanita para que estéis informados de todas las novedades de los transportes públicos de Madrid. Muchísimas gracias a todos vosotros por seguir confiando en mí, porque vuestra confianza siempre vale para que yo siga creando más contenido. ¡Chao! Os quiero muchísimo.